Takamé idu kato je Lakhimpur Nogor Homiti Takam Mising Porin Kébang bojé irungko EM bito sé Lakhimpur Medical College solo amik légang. Supak ngok kéra so sir bí dung, Dombudor Mili sir bí, so sir koro ngo tatpé médung. Sir, bojé irungko tanié lulludak je tanié ibimílo tani dé jilangkuma ba gíserna gítídak bemar ajar atídak émna. Je édé doying dé aruné mitse né lubi bote. Édé ngoluk mur ko mana mana je ngoluk ene adin so 5 litre ko i kadak. Aru i bimílo eta botol émdolo, botol ma আচলতে এই 200 গ্ৰাম, 200 ml। ইমানহে blood লয়। Aru mane ngoluk sire 5 litre ko i duma lang, site to dutuma. Bíkké life টো হৈছে ngolukké যেনেকে মানুহৰ life 70 বছৰ, 80 বছৰ, এই i kéré life টো 3 মাহ মান। Ene ngolu age sisuye. Ako adin arangbo, ngolu along arangbo, idém notun notun lendona. Gotike bipak to émna agom kama ako lenyeku. Aru purona i ki bipak la, bipak mula eru dak, ano ano i bokké production ye along ara bokké aru tani dé বেছি স্বাস্থ্যৱান হৈ থাকে। Acha. Supak Tendulkar bí 45 times ko i bitang mala. Émpé bisojola dung. Hoi na? Acha. Ngoluk tani mémur ko posola aru dural dung. Appíng mépal do, মানে ৰক্তদান মহান দান। কাৰণ এইটোৱে ngoluk জীৱন মানুহৰ দুৰ্ভগীয়া মানুহৰ বচাব পাৰে। গতিকে appíngé ওলাই আচলতে idém bipé লাগে, মানুহক সহায় কৰিব লাগে, লগতে নিজৰ স্বাস্থ্যও মানে ভাল কৰিব পাৰি ৰক্তদান কৰি। আৰু silo ngo TMPK ধন্যবাদ দিছোঁ, কাৰণ অতি কম সময়ৰ ভিতৰত দুদিনৰ luthakai je séksim bilatoma ngoluk Mising ko TMPK si ngoluk hospital si i kam émna appíng dudlen na দুদিনতে যে organize হৈ গ'ল। গতিকে বোলো বহুত organize ছাত্ৰ সংগঠন আৰু মানৱ দৰদী বোলো ngo শুভকামনা জনাইছোঁ। Sémpé যেন ৰাইজৰ লগত সদায় থাকে। Ekdom বোলো নমস্কাৰ। Ngolu sin ongkorung, Takam Mising Porin Kébang aipé ngolu mépodung, bulu ainé ainé sémpin agerém aru gerion tíla gíkangka. Silo bojé irungko tanié silo kado Takam Mising Porin Kébang Lakhimpur Nogor Homiti silo gílen gekula. Sé Lakhimpur Medical College sé iyé kamang émna 2 dinok idungai émdak je kamang émna lunamé. Aru loge loge ngolukké Takam Mising Porin Kébang ao mangé kai bulu gílen gekula silo bidung. Aipé mépodung. Karon sétung Lakhimpur Medical College solo bojé irungko ngasodné tanié dung, ma murkong píramné dung, iyé kamané tanié dung, so bipénam pidak, édémépé silo katoka bulu, ai kangkanpé silo bidung. Nolu bulu sin jodi biné memílo sé Lakhimpur Medical College, manggom ba Lakhimpur Nogor, Takam Mising Porin Kébang Nogor Homitím jogajog iyena sin i binéné opekídé bilayé. Binanam mane bojé irungko aida émna ludung, supak dung Dombudor Mili sir bí ludung, ainé ainé doying ém karon séko si mémurpé méyoka je iyé bipémílo tani lokké ramkín kikín ko adaku émnam dé mémurpé si méyoka émdak je iyé lenyon tíla gítíyé aru ngolu amém sin biyon tínam dé ainé doying ko émna ludung je ami opun bí lukap gímílo ৰক্তদান হৈছে মহাদান émna ludak. Édém supak aru ngolu luko suyera ngolu kéra solo ainé ainé tanié sin gípíla dung.